E sabiduria múltiple di Dios. Mas na kuminsamentu den e buki di Yòb, meimei di e bai-bin di e personahenan, Eliefaz e timatita a bisa Yòb, Yòb bintidos tres, Ki probecho esei lo duna e Todopoderoso ku bo ta hustu, òf ki ganashi ku bo ta hasi bo kamindanan perfekto? Esei ta un pregunta masha iróniko, mirando loke ku nos sa over di kiko ta pasando tras di e esenanan den shelu. Sí, ta un plaser pa Dios si Yòb tabata hustu i tabata ganashi p'e si Yòb tabata biba korektamente. I esaki ta bèrdat no solamente ku Yòb, mesun kos ta konta pa tur esnan ku ta deklará di ta siguidónan di Señor. Mateo sinku dieseis, Laga boso lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Kon e palabranan ei ta yuda kontestá e pregunta ku Eliefaz a dal Yòb kuné? E tópiko inmediatamente den e buki di Yòb tabata, Yòb lo keda fiel? Satanas a bisa ku nò. Dios a bisa sí. E fieldat di Yòb definitivamente tabata ventaha pa Dios, por lo ménos den e bataya spesífiko aki kontra di Satanas. E storia aki, sinembargo, ta djis un modelo pa e asuntu ku ta mas grandi. E mensahe di e promé angel ta bisa nos, en parte, pa duna gloria na Dios. Revelashon dieskuater shete, El a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega i adorá Esun ku ta traha shelu i tera, laman i fuente di awa. Hesus a splika den Mateo sinku dieseis, Laga boso lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu, ku pa medio di nos bon obranan nos por duna gloria na Dios. I esaki ta loke ku Yòb a hasi. Esaki ta loke ku nos tambe por hasi. Efesionan tres dies, Pa e sabiduria multiforme di Dios awor por bira konosí pa medio di e iglesia na e gobernantenan i e outoridatnan den e lugá selestial. Kon e prinsipio ku ta ekspresá aki a keda revelá den e buki di Yòb, pero na eskala mas chikitu? Loke nos por lesa den e tekstonan aki i den e buki di Yòb ta ekspreshonnan ku ta relashoná ku Dios ta obra den bida di su siguidónan pa kambia nan den su propio imágen pa asina e keda glorifiká. E imágen mes di Dios mester keda reprodusí den humanidat. E honor di Dios, e honor di Kristu, ta bolbe den perfekshon i e karakter di su pueblo. Ellen G. White, The Desire of Age, página 671. I e bida di Yòb tabata un ehèmpel over kon ser humanonan por revelá e prinsipio aki. Ounke ku Yòb a biba míles di aña pasá, atraves di tur edat, Dios su pueblo tin e privilegio di biba nan bida di e mesun manera. Kiko tin den bo bida ku ta duna gloria na Dios? Kiko bo kontesta ta bisa over di bo mes i kon bo bida ta i kiko bo mester kambia?